Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe salchi 6ma July, boisa sini kholpheh bama chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo kautma nrao no sa ye khnari ma le bo sei. Ake ake le satro rao, school hahnai school bsa rao le school classroom ni bsing yo achouh ye se master je phrungmo pore ye, snung ye, soi snung ye tong ou. Abo se taoh ni somoi yo khe somoi bai jo slái ye thanng baoh wo chraiha rao pho se lama wo baihkhlai ye, lama kaso ye, mrung ye, tini yo chru chru khe se onglai ye ma tong ou satung ktorma ni bsing yo pho. Abo khe muktui yo zaga hing sing khe Borsora High School, bo khe Kanchanpur Sub Division, North Tripura ni bsing yo sei. Boro wo khe class 1 ching ye class 10, nouhha ching ye nouhchi jora bo school wo khe phrung ou. Boro wo hostel pho no purbe ni khe ye kaham khe ye sorkari tang ye ri ou. Bo se phungwai ni school pho no master kái ya, hing khe sal ni school class 10 ni jora khe ongnaima pho no master kái ya, master khrouhba kái ya khe ye boro wo school rai ye phrung ye tongmo no tini yo aro wo hah ye tongnai, snung ye tongnai cheha rao, brao sorkari ni sahka wo khatung ya ongmo ma chru chru khe chrihlai ou. Bo chrih ni skang brao 60 constituency ni MLA, Kanchanpur ni constituency ni MLA, brom nang Philip Kumar Reang no pho master tre nang ou hingmo ma siri yagpaimo se lekha soi ye yaphaihpai ha. Abo dei khe ye District Education Officer no pho yaphaihpaimo, abo dei khe school inspector no pho sa ye brao khupor ripai ha lekha khe ye master tre nang khou hing ye sainglai ha. Bo se tini jora wo sing sing khe ye keha pho rinai pho saya, ri ya pho saya khe ye ong ye tong baoh ou. Tini khe brao lama kasolai ye bodei khe hur hur khe onglai ha. Are ong baoh ye tini yo sa ye thanng sing khe soi hamya khe bagra no pai yag hingmo dei je taoh khe taoh wo yakmar mai ye tang ye tongnai abo no no paithai. Tini chini 60 constituency ni bsing yo le MLA ni khui le tre le houhgra kroi, ktor kroi hing pho chung samai ou. Bung se joto suh daito le la ye tang ye tongnai. Are hing saphi khebu, taoh khe taoh ni chini 60 constituency ni MLA no sapheh mdei ong nai, bo le ang MLA ong tongmo ni somoi yo bodei ong khe ang no no pai nai, nung MLA ong tongmo ni somoi yo nung bodei khe ong khe nung no no pai nai. Are ong baoh ye bo le je yakmar mai ye daito la ye tang tongnai no paithai, abo dei khe tini yo pho bodei khe ye onglai ye pho no tini MLA ni mkhang pho no nuhnai kroi. Abo dei khe ye tre government officer, district education officer de tre tre nuhnaima kroi. Abo ni bser wo chini houhgra Udaram, BSC chairman, bung phaiphi ye, bo joto suh no yachaoh ye zai khe ye ongphimo bai no master khrouhbroi le gbauphi ye no bo buskang salba ni bsing yo class wo, school wo phlauphehnai, brao ni samung wo phlauphehnai hing ye, abo no boilai ye no tini yo joto cheha rao kthum ye phainai rao baira lai ye thanng ha. Bo school khe joma wo cheha rao 250 thaoh ya khe tongmo zaga sei. Aboro se master kái ya sroh. Bo school mang song ya, tre jang jang, jangkhaoh bai ni chini para state chini Bru tongmo jama zaga wo le master se kroi, master tong pho kaham khe se phrung ya. Sroh khe se ong ong ye tongmo zaga ong baoh ye, choung ye nai sing khe mang khe no ma tong ou. Sbo chaya ni pho no sa ye lamai ya, ang khe sbo no sa sa ye bodeima school ktoma rao building nuhsouh ya khe ong tongma rao wo master keni chouh khe ongmo ba, sbo no sa ye master ba gbau ri lanai pho no samai ya. Being ni ha uaingsa tre jati tongmo zaga le school nouh hamthaih ya pho master khroh khroh khe ká ye, kaham khe ye tini subject keha master keha khe se being zaga le ong ye satro pho, school mma-mpha rao pho, private school rao pho khuisoing ni nang ya khe se ong ye tong ou. Chini thing yo le private school ni khui ye le tre le asama se kroi. Private school wo le master saang ni beton bisni chouh ri ye tong pho no tini school kaham khe running ong ye tong ou. Are pho government school tini building nuhsouh ya chu ye pi ye tongma wo pho master se kroi kroi mang khe nouhsing yo msu khi khikhloh ye, khikhloh ya ongphi nang pho master kroi ni phrunglai mai ya khe ongmo se chini Bru tongmo zaga wo le bodei khe ong ye tong baoh ye chung joto sasaoh ni haphaih yo daito mainaima brouh rao le taoh sisa naisnam ya khe chini lgo proja broi chrai, chini apheih akhu rao le leingpai ye se satung torma mai khui ye, chihpai ye ma tongphi ha le, buskang pho de ma tong nang no hing ye, joto no se nari mi se, abo dei khe taoh wo chini BAC chairman, chini houhgra Udaram, bung kau samo khnalai nai ra na. Order chung mai ha. Brekhe mai, chung joto saohthaimo bai khe mai mi se. Bo mi khe ei bo school wo, school ni master no ang bo social media ni pho no sanai, SMC committee, ang no tin lasing pho, the pho, brao committee khrouhsuh ga pho saya, brao committee rao, mithila chung pho saya, tini bo road block khenai pho ang siya. Khe ong ba ye, as a BAC chairman hisabe ang phai ye brao no nangkhruh phai ou, nangkhruh bai je, nangkhruh je salaimo bai, Dharmanagar district DU bai kauma salai ye, khrouhbroi broi mai ha. Khrouhbroi mai pai por wo, krungha zaga wo headmaster kenoi tongmai ya, omo ba panda wo, uchih chini Jibon Babu no bini zaga hoihphi ye, chini Omrit Babu no boro tuibi ha. Khe taoh wo chung khrouhtham mai ha almost transfer order mai kha ha. Taoh wo xerox khe ni khe te ou. Khe ong bai tre keha 5 din ni bsing yo science master mai nai. Khe ong bai joto satro ni guardian, akhe satro rao no, akhe staff rao, SMC committee rao joto no khaphang khakchang mai ya pho phi ou, mo mi khe asuh satung, satung torma rao wo. Tini bo tangbla hoih bla rao, tangbla rabla jor. Bo jor wo nrao ni satro ni guardian rao pho nangkhruh phai ou, bo nrao no hajar hajar kabo ma rao phi ou. Mo nrao ni bo panda bobisot. Mo khe sab tin bo panda tini yo bo nrao khe khe phaimo rao le. Mo mi hajar ba nrao no kabo mala rao phi ou. Bo mi khe chini sab tei se bobisot. Ei bo sab tin bo panda se chung, jeba potor pho chung bebsa pho ma khe ou, bagan pho ma khe ou, bo ma phrungmo pho, brao ni bobisot no panda chung ma phrung ou. Khe abo no nrao ni tang jora tui jora rao no pho nrao kar ye, nrao ni satro no pho nangkhruh phaimo, hajar hajar kabo mo mala rao phi ou. Khe tre moha social media rao no pho ang khaphang khakchang ma sa phi ou. Mo khe ei bo satro, brao dei ya khe SDM pho siya, brao dei ya khe district ni DU pho siya, brao dei ya khe montri pho siya, ang bo ye social media rao no pho hajar hajar kabo mala rao phi ou. Ang pho brao dei khe nai ye se phai ou. Khe are phi pho tre moha, ei bo borsora wo, ang as a BAC chairman ang bsa khe mai nai. Ang MLA ni power ong ya, ang montri ni power ong ya. Ang je ai power tong bai khe brao no ri ha, boundary wall ri ha, brao no ri ha, bo solar ri ha, brao no ri ha, taoh lama khe ha. Ei bo lama sapta 10 din ni bsing yo khe nai, boundary wall tre bisi ong pho, 30, 35 din ni bsing yo boundary wall bo sor tin boundary ong nai, supai ye almost taoh wo, nini tma hing nai, taoh estimate khe te ou. Khe ong ba ye, aini development ni simito se. BAC chairman ni simito, 20 khan gaon sabha je development je khe ma, 20 khan gaon sabha no panda wo je phaimo, abo jora sang development khe mai nai. Khe ong ba ye ang khaphang khakchang mai ya phai phi ou, joto jonogon sahka rao wo, joto satro sahka rao wo, nrao joto kaham kaham khe pore mai ni ong thou, khe tre mo satro sahka rao pho makchai phi ou, tini yo nrao 250 jona, 250 jona andolon khe ha. Andolon khe ye master mai pho nrao pore nai nang nai. 250 jona man si 100 jona khe bo MP ong tha. Tre baki khe bo maha pho chu yang thang thang khe. Ek din le chung bai pal bahala khe se aro andolon khe tong bo si bung. Abo khon bai ta khe brao khe yakgu ong chapai tha ha. Are hing ye nrao chini rao pho nrao ma salai yanu. Chung bai competition khe ma pore nai nrao pho. Nrao ni sutro pore ma se. Moha ya. Nrao ni mma mpha no tong ye yakgu pho nrao no hoihkhlai ou. Aro bosra school pore nai hing ye. Khe bai nrao sutro pore ma se tre moha kroi. Nrao ni krathulai ma pho lekha bai, nrao ni boi chalai ni pho lekha bai, nrao saothen ma pho bo lekha bai se. Khe bo satro sahka bokcha ye no, ain khaphang khakchang mai ya phai phi ou, hing khe taoh bo chung agreement khe khui nangmo khe, ta khe taoh wo tini transfer order chung maimo khe, khrouhtham mai ha. Bromnang Omrit Babu, tre keha khe bo uaingsa kenoi. Bo brao kenoi ma, science master chung 5 din ni bsing yo bebosta khe ri nai, ang no boro designation soho khe ang seal su ye, ang pho saothai nai, khe DO pho no bung pho saothai nai, khe joto bo staff pho saothai nai, 5 din ni bsing yo bebosta khe nai hing ye, khaphang, bosu kau la ri no, khaphang khakchangmo kau sa ye no, aini kau bo no pai ri ha, joto no khakchang ha, hambai.